Маннык этии баар: «Кто не со мною, тот против меня, и кто не собирает со мною, тот расточает» диэн. Бу маны хайдах өйдүөххэ сөбүй? Наһаа үчүгэй ыйытыы сөп. Ити как раз ханнык түгэҥҥэ этиллибитэй ити диэтэххэ, субуотаҕа били Иисус кэлэн дьону эмтээн үөрэнээччилэригэр элбэх үөрэтии, били притча кэпсээн иһин баран истэҕинэ абааһы буулаабыт киһитэ кэлэр. Ол абааһы буулаабыт киһитэ хараҕа көрбөт, ону саҥарбат буолан олох эрэйдэнэ сылдьан кэлэн туохтуур буолаа дии көмө көрдөөбүтүн Иисус кинини эмтиир, онно саҥарбат киһи саҥарар буолар, ону көрбөт киһи көрөр буолан хаалар сөп. Аны ити фарисейдэр ол күнү быһа Иисуһу кэтии сылдьаннар тохтууллар бу Иисус хайдах үтүөрдэрий диэн. Абааһы тойонунан Вельзевулунан эмтиир быһыылаах диэн саарбаҕалыыллар. Ону буоллаҕына Иисус этэр буоллаҕа дии. Ити хайдах да абааһы бэйэтин абааһытын үүрэн таһаарбат диэн. Мин ол Вельзевул диэн сахсырга абааһыта ээ сахсырга таҥарата диэн ааттанар эбит сөп. Ону Иисус туохтурга хардарар буоллааччы. Мин бэйэм абааһы туһунан таҥаратынан абааһыны бу киһи этиттэн үүрэр буоллахпына, ол аата тугуй диэн. Сатана, сатананы үүрэн таһаарар буоллаҕына, ол аата кини эмиэ икки аҥыы арахсар диэн. Оччоҕо кини саарыстыбата хайдах кыайан тулуйуой диэн тохтуур сөп. Мин абааһылары Вельзевул күүһүнэн үүрэн таһаарар буоллахпына, эһиги дьоҥҥут кинилэри ким күүһүнэн үүрэллэрий диэн. Бэйэлэригэр баайсар, онтон ол этэр буоллаа дии. Ким миигин кытта буолбатах, ол миигин утарар, ким миигин кытта хомуйсубат, ол ыһар эрэ диэн. Онно салҕыылаах иннэ эмиэ сөп. Ол иһин этэбин эһиэхэ ханнык баҕарар аньыы да, таҥараны холуннарыы да дьоҥҥо бырастыы гыныллыаҕа, оттон тыыны холуннарыы бырастыы гыныллыа суоҕа. Ким киһи уолун утары саҥарбыт, ол бырастыы гыныллыаҕа, оттон ким сибитиэй тыыны холуннарбыт, Бу да үйэҕэ, кэлэр да үйэлэргэ бырастыы гыныллыа суоҕа. Ити Иисус туох диэн этэр буолла дии мин бу сахсырга таҥаратын абааһы тойонунан бу дьону эмтээбэппин диэн. Мин хибитиэй тыынынан эмтиибин, мин таҥара тылынан диир. Ол гынан баран бу киһи уола диэн кини бэйэтин сын человеческий диир буоллаа дии. Эһи миигин хайдах да үөхтэххитинэ эһитин таҥара бырастыы гыныаҕа диир. Иһи таҥараны да куолулаатаххытына, холуннардаххытына таҥара иһитин бырастыы гынар. Ол гынан баран сибитиэй тыыны бу таҥара ыытар сибитиэй тыынын холуннарар күҥҥүтүгэр ити хаһан да үйэлэргэ иһиэхэ бырастыы гыныллыбат суол диир. Сөп. Ол аата Аны ити ааспыкка ханнык эрэ ыйытыыга эмиэ эппиэттээбитим дии, бу эһиги үчүгэй маһы үчүгэй диир буоллаххытына, отонун эмиэ үчүгэй диэҥ диир дии. Ол курдук, ол аата бу мин эмтиибин бу таҥара күүһүнэн, таҥара эбитиэй тыынынан мин дьону эмтиибин, ону иһи ону абааһы тыынынан, абааһы таҥаратынан, абааһы тойонунан эмтиир диир буоллаххытына, ол аата эһиги албынныыгыт диир эми, икки аҥыы хайда сылдьаҕыт диир, бэйэҕит абааһы тойонун кэриэтэ диир. Сөп? Так ити көннөрү отон киһи ханна да эргитэн аҕалбат тохтообоккуна көннөрү толкуйга анньар буоллаҕа дии ким миигин кытта буолбатах ол миигин утарар диэн э ол аата киһи выбор оҥоруохтаах диэн биһи талыахтаахпыт ким диэки буолабытый биһи таҥара уолун Христос диэки буолабыт дуу эбэтэр кинини утары турабыт дуу диэн Сөп. Ол иһин хайдах даҕаны биһиги таҥараҕа итэҕэйэбит иһин диир буоллахпытына, бу Иисус Христоһу итэҕэйбэппит эбэтэр Иисус Христос утары тугу эрэ саҥарар буоллахпытына, Иисус Христоһу ылыммат буоллахпытына, ол аата биһи кинини утары буолар курдукпут. Сөп? Утарабыт диэн. Уонна били собирать и расточать диэн дии, туох итиннэ буоллаҕына собирать диэн таҥараҕа итэҕэйэр, таҥараҕа эрэнэр дьоннорун бу христианнар диэн бу Иисус Христос диэн бу ити биһи эмиэ вниматрицаҕа наар үөрэтэбин дии христосознание диэн хайдах курдук биһи өйбүтүн санаабытын христосознание уровеньыгар таһаарабыт диэн ол аата эмиэ ити кини этэр заповедьтара бу возлюби Господа бу чугастааҕыҥын таптааҥ диэн барыта ити Иисус туга христосознание ити барыта сознаниеттан турар биһи буолла сүрэхпитинэн эрэ барытын ымманыйа таптыы көрөн астына эрэ сылдьарга талаһар буоллахпытына онно биһи элбэҕи ситиспэппит сөп ол иһин биһи бу собирать хомуйа диэн духовнай блага хомуйуохтаахпыт баай үп-харчы буолбатах таҥас-сап буолбатах именно кинигэ туох эрэ материальный туох буолбатах сөп духовный блага диэн. Уонна добродетель. Духовный блага добродетель диэн ити билии, билэтэбин дии трансформация диэн тугу эрэ биллибит, ону ол билиини туһаммат буоллахпытына, туһаҕа таһаарбат буоллахпытына, бэйэбит олохпутун, олоҕу көрүүбүтүн уларыппат буоллахпытына, биһи туох да добродетели бэйэбит кыайан арыйбаппыт. Ол аата добродетель диэн ол кимиэхэ эрэ наар добрый туһаҕалааһын эрэ диэн буолбатах, добродетель диэн ол аата тулуур, ити же кротость ити смирение, ылыныы, мудрость, ити барыта добродетель. Сөп? Онтон була ити расточать игин диэн. Ол аата бириэмэни халтайга ыытааһын диэн. Бириэмэни мээнэ мирской делаҕа ити грех диэн биһи ону маны алҕаһыырбыт грех диэн буолбатах дьиҥэр сөп. Грех диэн таҥараттан тэйээһин, таҥараттан туора сылдьааһын. Ол иһин биһи холобура аһаа биһи таҥараҕа итэҕэйэбит, аһаа туора үрдүк күүс баар диэн бараммыт Иисус Христоһу таҥара оҕото, таҥара бэйэтэ, таҥара сорҕото, таҥара сылдьар диэн ылыммат буоллахпытына Ол аата биһи грешниктар буолабыт. Сөп? Ол иһин бу манна эмиэ бу уһуруктаах дии биһи таҥара да утары таҥараны холуннарар да буоллахпытына бу Иисуһу да ылыммат утарар курдук буоллахпытына ол гынан баран сибитиэй тыыны холуннардахпытына биһиэхэ үйэлэргэ ити бырастыы гыныллыбат диэн. Сибитиэй тыын диэн бу Иисус оҥорбут дьыалата бу эмтээһинэ, кэпсээһинэ барыта сибитиэй тыынынан туолан турар. Ол аата биһи Иисус Христос бу олоҕун хардыытын, олоҕун тухары, бу кылгас олоҕун тухары тугу бу сирдээх олоҕун этэбин сөп оҥорбут бу дьыалаларын, тугу эппитин, саҥарбытын, тугу үөрэппитин ылыммат буоллахпытына, ол аата биһи сибитиэй тыыны холуннарабыт. Туох барыта кини оҥорбута сибитиэй тыыннаах. Свято. Ол иһин бу Евангелие, аны протестаннар туохтааннар евангелизируйдубут дьону дииллэр ди бу Евангелиены кэпсээтилэр оннон туктара кыратык туох пока мин аны үчүгэй кыайан быһаарбаппын ол гынан хайда эрэ наһаа маннык ис тухтан тахса наһаа үлэлииллэр аха чахчыта үлэлииллэр мин кини эрэ тохто куһаҕан диэн этэр кыаҕым суох ол гынан баран туох эрэ иннэ какой-то подвох баар сөп ол гынан баран бу аска бэйэлэригэр эмиэ суруйбутум эппитим туохтарын мин ылыммаппын ол гынан баран маннык киэҥ аудитория пока эппэппин сөп кэлин сиһилии еще саалыннахпына биирдэ этиэм сөп ити өйдөнөрдө түмүктээн эттэхпинэ ким миигин кытта буолбатах ол миигин утарар ким миигин кытта хомуйсубат ол ыһар эрэ диэн ити бириэмэ туһунан дьоннор бириэмэлэрин барыллар мээнээх үҥкүү ырыа тойук ол гынан баран бу таҥараны кытта бу таҥараны Иисуһу кытта алтыспакка уонна Иисус олоҕун үөрэппэххэ Иисус өйүн-санаатын быһаарбакка били ити Иисус туһунан кинилэри көрдөххө туох киһи олох ис-иһиттэн хараҕын уута аһынан диэн буолбатах олох хайда эрэ ис-искиттэн ыраастаныы барар курдук харах уута тахсар. Онно билигин эмиэ биир наһаа быа тардыы ааҕыам сөп. Быртах тыын киһиттэн тахсан баран, уоскулаҥы көрдөөн кураайы сирдэри кэрийэр эрээри, уоскулаҥы булбат, ол иһин «Тахсан барбыт дьиэбэр төннүүһүбүн» диир уонна төннөн кэлэн, онно ким да киирэ илигин дьиэ ып-ыраастык харбаммытын, хомуллубутун көрөр, онон баран бэйэтинээҕэр өссө кырыктаах сэттэ атын тыыны аҕалар, кинилэри кытта бииргэ киирэн онно олохсуйар Дьэ оччоҕо ол киһи уруккутунааҕар өссө ордук иэдэйэр. Бу хара санаалаах көлүөнэҕэ эмиэ оннук буолуоҕа. Ити буоллаҕына туох туһунан били эмчиттэр игин абаһалары бу кииттэн ыраастаабыта буолаллар, онно биһиэхэ Саха сиригэр наһаа баар. Абаһалар киирбиттэрин олох одаренный дьон курдук хайыллар дии. Ол гынан баран ити холобура абаһаларын, ыарыыларын ыраастатан баран ити дьиэлэр дьиэ эппит дьиэ курдук буоллаҕа дии. Онтуктарын ып-ыраас гына хомуллан, ып-ыраастык турар гынан баран ким да олохсуйа илик курдук буоллаҕына диэн ити буоллаҕына бу ыраастаммыт дьиэҕэ үтүө санаа, үтүө майгы уларыйааһын олохсуйуохтаах диэн. Сөп? Ол аата бу абааһы тахсан барда, абааһытын үүрдүлэр ол дьиэттэн. Ону ол дьиэҕэ били үтүө санаалаах туох заполняйся буола илигинэ, сырдыктыын олохсуйа илигинэ, ол абааһы өссө сэттэ бэйэтинээҕэр өссө куһаҕан тыыннаах, өссө кырыыстаах абааһылары булан аҕалар диэн. Сөп? Ол аата ити бу притча курдук били биһи духовнай опустошенностьпытын көрдөрөр. Сөп? Ол аата биһигитин сэрэтии курдук. Биһи бэйэбититтэн бу өйбүтүн санаабытын ыраастанан, бу харабытын ыраастанан бараммыт үтүөбүт үтүө санаабытын, үтүө майгыбытын сайыннаран элбэтэн биэрбэтэхпитинэ итиннэ биһи сотору кэминэн өссө күүскэ уруккутунааҕар да эчэйиэхпитин син диэн. Сөп. Ол аата биһи духовное наполнение бу Библия ааҕааһын, сырдык санаалаах дьону кытта алтыһан, бэйэбитин билинэн, бэйэбитин кытта алтыһа үөрэнэн, дьону буруйдаабакка, баары баарынан көрө үөрэнэ, сөп. Ол иһин бу. Куһаҕан тыыннаах абааһы тахсыбыт сиригэр наһаа улахан эрэл кыыма үөскүөхтээх. Наһаа элбэх үтүө дьыала, духовная араас практика диэбит курдук дии. Биһи күүспүт онно баар буолуохтаах. Ол аата биһи биирдэ ыраастанабыт, ол аата биһи наар сууна тараана сылдьыахтаахпыт. Ол аата биһи уруккубу курдук быһыыланыы, майгыланыахтаахпыт. Библияҕа саамай сөхпүт этиим маннык: «Главные враги – домашние ваши» диэн. Тоҕо аны манна кэлэн бу чугас дьоммут, дьиэлээхтэрбит биһиги өстөөхтөрбүт диэн буолалларый? Библия барыта аллегоричнай соҕус тылынан суруллан турар. Ол иһин барыта хайда эрэ притча да курдук дии, хайда эрэ киһини толкуйдатар, өссө дириҥник саа өйбүтүн сааһылыыр гына. Ол иһин бу биһи ближнийдарбыт игин диэн ити бу биһи оҕолорбут, кэргэммитин буолбатах, мин бастаан эмиэ оннук саныыр этим. Аттыбытыгар алтыһа сылдьар дьоннорбут ближнийдарбыт, ол аата они наши враги диэбит курдук сөп. На самом деле бу Ити Библияҕа да буолбатах, били туох диэн этиилэр бааллар дии, киһиэхэ барытыгар үрүҥ уонна хара бөрөлөр бааллар истэригэр. Ону ханнык бөрөнү аһатаҕын, онтукайын баһыйар диэбит курдук дии. Ол иһин бу биһинэ биһиги өстөөхтөрбүт бэйэбит испитигэр, бэйэбит эппит дьиэ буоларын быһыытынан биһи бэйэбит испитигэр туох өй-санаа баара сөп. Итини мин ааҕан иһитиннэрим эрэ сахалыы. Ити Матфей онус главатыгар баар сөп. Эһиги миигин сиргэ эйэни олохтуу кэлбит дии санаамаҥ. Мин эйэни буолбатах, батаһы аҕалбытым. Мин араара кэлбитим, уолу аҕатыттан, кыыһы ийэтиттэн, кийиити хотунуттан. Киһи өстөөхтөрө кини бэйэтин дьиэтээҕилэрэ. Аҕатын дуу, ийэтин дуу миигин таптыырынааҕар ордук таптыыр киһи миэхэ сөбө суох. Уолун дуу, кыыһын дуу миигин таптыырынааҕар ордук таптыыр киһи миэхэ сөбө суох. Ким бэйэтин кириэһин ылан миигин батыспатах, ол эмиэ миэхэ сөбө суох. Олоҕун харыстааччы олоҕун сүтэриэҕэ, оттон мин туспар олоҕун сүтэрбит киһи олоҕун булуоҕа диэн Итиннэ эмиэ били бастаан толкуйдаатахха, бу биһи ийэбит, аҕабыт, оҕолорбут, кыыспыт, кийииппит, кэргэммит туһунан суруллубут курдук дии. Ол гынан баран ити барыта биһи өйбүт-санаабыт туһунан, биһи фокус вниманиебыт ханна сылдьарый диэн. Биһи туох өйү-санааны, тугу иитэн таһаара сылдьабыт, ол баар. Ол биһигитин аралдьытар дуо, ол биһигитин биһигитин чугас дьоннорбут улахан аралдьыппаттар. Кинилэр бэйэлэрин олохторун эмиэ бэйэлэрин хайдах туохтарынан олороллор. Ол гынан баран биһи бэйэбит испититтэн хайдах быһыы-майгы оҥорон таһааран, туох ыаллаах-оруктаах сылдьабыт, ол оруллаах. Сөп, ол манна эмиэ ким бэйэтин кириэһин ылан миигин батыспатах, ол аата биһи бэйэбит ким буоларбытын, туох сыаллаах-соруктаах биһи таҥаралыын сүбэлэһэн, туох алтыһан, бу олоҕу саҥаттаан олоро кэлбиппитий, туох сыл биһи манна кэлиэхпит иннинэ ыллыбыт да бэйэбит баҕардыбыт да кэллибит буолбатах, биһи барыта таҥара көҥүлүнэн иккистээн, үһүстээн, ким эрэ онустаан эргиллэн кэлэр бу олоххо. Сөп бу сиргэ. Ол иһин итиннэ биһи эмиэ бэйэбит туора кэриэс тыл биэрэн, клятва биэрэн, бу матрицабыт оҥоһуллан маннык ыаллаах-оруктаах кэллим диэн кэлэр буоллахпытына, ол аата ол биһи кириэспит. Хэп ол биһи матрицабыт нэмэн оройдаатахха ровно кириэс тахсан кэлэр. Биһи кириэспит, ол аата биһи тылбытын биэрэн кэлбиппит. Аһа, онно ити биһи аҕа, ийэ оруола диэн били аһары улаатыннаран кээстэхпитинэ, оттон биһи кинилэри биллэн турар таптыахтаахпыт. Ол гынан баран өйбүтүгэр-санаабытыгар кинилэр биһи төбөбүтүгэр, биһи сүрэхпитигэр бу таҥараттааҕар улахан оруол оонньуур буоллахтарына, биһи таҥаратааҕар улаханнык кинини, кинилэри таптаан батыһан сырсар буоллахпытына, итиннэ биһиги дьэ ити баар этэбин дии ааспыкка эппитим дии грех диэн биһи проступоктарбыт буолбатах алҕаһы оҥорорбут ньүдьү-балай быһыыланарбыт буолбатах грех диэн биһи таҥараттан туора барабыт таҥараны кытта алтыстахпыт итиннэ уон били эргэ кэс тыл заповеди барыта киирэн турар таҥараны таптаа диэҥҥэ барыта киирэн турар таҥараны таптыыр киһини киһи киһини өлөрбөт таҥараны таптыыр киһи толлор уорбат таҥараны таптыыр киһи ньүдьү-балай быһыыны оҥоро сатаабат барытыттан хайда эрэ сэрэнэ ыраас буола тутта сатыыр Дии, ол иһин бу чугас киһи таптыырга биһи тугу баҕар ньадьыбалайданыахпытын син. Бу оҕобутун таптааммыт, бэһэ сиэппитин кырбыахпытын син. Оҕобутун харыһыйаммыт ыты да өлөрүөхпүтүн син, туу баар гыныахпытын син. Онтон таҥараны таптыыр буоллахпытына, биһи илиибит атахпыт туох да куһаҕаҥҥа барбат диэххэ син. Сөп? Ол иһин холобура салҕыы толкуйдаан көрдөххө, биһи өстөөхтөрбүт эт вплоть бу эт буор эттээх дьон буолбатах. Сөп? Биһиэхэ өстөөхтөрбүт диэн биһи духовно хайдарбытыгар препятствие. Ол аата биһи эрэлбитигэр туох эрэ искажение биэрэр. Ол иһин били аска эмиэ эппитим дии, бу таҥараны кытта кыайан алтыспаккалар золотой телец, оннук оннук буолар буолбат, таҥараны холбуйар тус-туһунан итэҕэллэр, туох эрэ остуолбаҕа сүгүрүйүү, туох эрэ маска сүгүрүйүү, туох эрэ истукаан оҥоро-оҥоро, туох эрэ араас таҥаралары толкуйдаан аҕала-аҕала бу уу таҥарата, буор таҥарата, уот таҥарата дии-дии үҥэ сырыттахпытына ити барыта искажение биэрэр, ити таҥараттан туора барабын, ити дьэ грех. Биир була баҕар ис-испититтэн наһаа добрай буолуохпут, дьэ онно-манна хаччы үп кутабыт, киһиэхэ баты кыһанабыт. Ол гынан баран, туох эрэ туора, таҥараттан туораҕа итэҕэйэр буоллахпытына, онтукайбыт биһиэхэ грех буолар. Сөп? Дьиҥнээх биир баар бу сири-дойдуну айбыт, киһини барытын, бу тыыннааҕы тугу барытын айбыт, айбыт таҥара баар. Улахан айбыт таҥара. Ону итэҕэйбэххэ эбит биһи тугунан таҥара оҥорор буоллахпытына, таҥара оҥоро-оҥоробут сүгүрүйэр буоллахпытына, тугу эрэ бэйэбит бу бэйэбит да буолбатар атын дьон айбыт туох эрэ таҥараны солбуйар псевдо таҥаралара оҥорбут итэҕэллэригэр иһин сүгүрүйэн бардахпытына ол баар грех. Оччоҕуна биһи хайдах да үтүө майгылаах буола сатаатахпытына, хайдах да мындыр өйдөөх буола сатаатахпытына биһиги барыта наар грешник курдук таҥараттан ыраах сылдьабыт онон онон биһи таҥараны хомотобут. Сөп? Ол иһин итиннэ биһи эмиэ кириэспитин ылыммат курдук. Биһи кириэспит барыта бу дойдуга кэлэрбитигэр биһи таҥараҕа тыл биэрэн кэлбиппит. Маны оҥоруом, маны ситиһиэм диэн барыта оҥоһуллан кэлэр. Ол иһин враги өстөөхтөр диэн это то, что нас искушают. Дьоннор буолбатах, биһи дьоҥҥо сыһыан туохха эрэ ымсыыбыт, тугу эрэ сибилигин ыла охсоорубут. Бу дьиэ-уот дьиэ-уот тэринээри, тугу эрэ материальнай туохха улахан болҕомто уурар буоллахпытына. Сөп? Уонна ити холобура өстөөхтөр диэн өссө биирдэ хатылыыбын дьон буолбатах не воплоти. Ол гынан баран кинилэр биһитин эмиэ искушайдаан араас тугу препятствиелары оҥоруохтарын син. Ол аата, аһаа, бу ханнык эрэ бу церковка барабын или эбэтэр туох эрэ ритуал буолбута молитва оҥорорбор миэхэ мэһэй оҥороннор ытыыллар, тухтууллар диэбит курдук. Ол гынан баран кинилэр ытыыллара буолбатах, мин онно сыһыаным. Кинилэри кууһан, ыллаан, имэрийэн, уоскутан, аһатан-сиэтэн бараммын дьэ молитвалыы киирэбин дуу, эбэтэр молитвалыырбар мэһэйдиигит дии дьэ хаһыты-хаһыты киэбирэбит дуу. Онно кинилэр буруйдара суох. Мин бэйэм испэр, мин бэйэм бу этим, өйүм, өйүм иһигэр, ол аата мин дьиэм иһигэр туох баарый, ол мин өстөөҕүм. Ол аата мин олоххо сыһыаным, мин дьоҥҥо сыһыаным, мин таҥараны таптыыбын дуу, таптаабаппын дуу диэн тутулуктааҕа биллэн турар. Эмиэ эргитэн аҕала-аҕалабыт этэбит. Биһи бу сирдээҕи олоххо олорор дьоннор хараҕаллара быдан түргэн, тоҕо диэтэргэ эмоцияҕа бэринэбит. Эмоцияларбыт сороҕор биһи өйбүтүн санаабытын туох мысль, туох санаа кэлэн биһигитин эргитэн эрэрин өйдөөн көрбөххөбүт, ол аата неосознанно, бессознательно, даже бессознательно дии өйбүтүн төйбүтүн туппаххабыт сразу эмоцияҕа барар буоллах биһи кыл курдук быһыыланабыт. Киһи курдук буолбатах, таҥара оҕото курдук буолбатах. Таҥара оҥорооһуна, таҥа киһи эрэ таҥара оҕото. Ол гынан баран бу кыыллар, айылҕа, бу чыычаахтар иһин таҥара оҕолоро диэн буолбатах, таҥара айыыта диэн буолар. Өйдүүгүн? Ол иһин ити разницаны эмиэ улаханнык өйдөөтөххө, үчүгэйдик өйдөөтөххө киһи олоххо да сыһыана, бу чугастааҕылыгар чугастааҕыларыгар да сыһыана арчы уларыйар. Уонна били биһи бу бэйэбит бу самопознаниебытын, бу христосознание да буоллун, туох эрэ бэйэбит эрэлбитин, ис санаабытын үллэстэрбитигэр эмиэ утаралаһар дьон баар буолуон син буоллаа дии. Аха. Ону биллэн турар биһиги били кимиэхэ да тугу да сыҥалаабаппыт, ол гынан манна эмиэ наһаа үчүгэй этии баар. Бу Библияҕа эмиэ онус главаҕа түөрдөн хоһоонтон сөп. Ким эһигини ылынар, ол миигин ылынар. Ким миигин ылынар, ол миигин ыыппыты ылынар. Ол аата эһи бу этэргитин истэр, ылынар дьоннор ол аата таҥараны эмиэ ылыналлар диэн. Сөп? Пророгу пророк аатыгар дьиэтигэр киллэрээччи, пророк ылар наҕараадатын ылыаҕа. Таҥара кырдьыксытын кырдьыксыт аатыгар дьиэтигэр киллэрээччи, кырдьыксыт ылар наҕараадатын ылыаҕа. Оттон бу кыралартан биирдэригэр эмэ кини мин үөрэнээччим буоларын иһин, биир хончоҕор тымныы ууну утары ууммут киһи, кырдьыгы этэбин, наҕараадатыттан матыа суоҕа. Ол аата, холобура, итэҕэлтэн, бу таҥараҕа эрэлтэн да ыраах да дьоннор буоллаҕына, оҕолору биһи таҥара тылын тиэрдэ сатыыбыт, таҥара туһунан кэпсии сатыыбыт, бу бэйэбит өйбүтүн-санаабытын уларытарга дьону тарда сатыыбыт дии. Итини истэр дьоннор, биһиэхэ итэҕэйэр дьоннор биһи жилар наградабытыгар кинилэр эмиэ тиксэллэр диэн. Ол аата таҥара биһитин нөҥүө кинилэр эмиэ көрөр. Ол иһин ити биһи Родовые программы өбүгэ удьуора эҥин диэн үөрэхтэрбитигэр эбиһээт этэбит дии мин наар ырыай бу биэрлэргэ да этэ сатыыбын. Бу биһи төһөнөн сырдыкка талаһабыт, оччонон биһи өбүгэни кытта үлэбит күүһүрэр. Өбүгэлэрбит, чугас дьоннорбут биһигитин сырсан бассаллар. Ол иһин төһөнөн биһи кэпсиибит, оттон этиһиитэ айдаан оһох. Биһитин утары бардахтарына, кинилэр таҥараттан эмиэ бэйэтэ туһунан эмиэ туох ылыахтарын син таһыллыы диэбит курдук сөп. Ол гынан баран ол отон дьону куттаан эппэппин. Ол гынан баран биһиэхэ туох таҥара бэлэмнээн турара барытын биһи үллэстэ сылдьар курдукпут. Ол иһин Аска эмиэ эппитим, стакан всегда должен быть наполовину пуст и наполовину полон. Биһи барытын үллэстэ сылдьыахтаахпыт. Тугу эрэ мунньулла хаһан туоларбытын кэтэһэ сырыттахпытына, киһи хаһан да туолбат. Холобура, туоларбытын кэтэһэр буоллахпытына, ол бэйэбит же мочевой пузырьбыт хаһан да ииктэбэххэ сылдьыахпыт этэ. Оннук буолбат бэтте. Биһи ыллыбыт, истибит, туора переработка наадалаах эппитигэр хаалла, сороҕо барда диэбит курдук. Ол эппитигэр энергия буолан или микроэлемент буолан биһи бу илиибит атахпыт хамныырыгар туора туһаҕа эмиэ бу эппитинэн туһанарга барар буоллаҕа дии. Хоннук биһи бу таҥара туһунан билиибит, эбэтэр бу бэйэбит ис турукпут туһунан билии, бу биһи үөрэхтэрбит даҕаны, биһи дьону кытта алтыһан консультацияларбыт даҕаны барыта эһиэхэ туһаҕа тахсыахтар, тахсыахтаахтар бэйэҕит эрэ буолбатах бу чугас эргиэн дьонноргутугар эмиэ чугас эргиэн диэн эбиһээтинэ бу дьиэ кэргэн эрэ бииргэ чэйдии олорор дьоҥҥо буолбатах. Хороҕор киһи көннөрү балыыһаҕа да киирэн эбэтэр автобуска олорон кэпсэтэн киирэн бардаҕына, киһи бэйэтэ бэйэтиттэн кыбыстыахтаах, бэйэтэ көрүүтүттэн эмиэ кыбыстыахтаах. Ол гынан баран биһи көрүүбүт, истиибит, этиһиитэ, айдаана суох, кими да куолулаабакка, кими даҕаны осуждайдаабакка диэбит курдук, кими да түһэрбэххэ, таһаарбакка, таҥараны эрэ таһаарар кыахтаахпыт сөп. Ол иһин кими даҕаны дьаабылаабакка тылбытынан да, өйбүтүнэн-санаабытынан даҕаны хайдах да ыарахан түбэлтэҕэ түбэспит дьоннор били биһи даже ити холобура табахсыттарга эҥинчэ иһэр дьоҥҥо иһэр кыыһырабыт хомойобут ол гынан баран биһи кинилэргэ кыыһыры хомойуохтаахпыт итиннэ биһи кинилэргэ эмиэ билигин кэлиннэр благослови Господи мудрость биэрэҥҥин баһаалыста быыһаннын ити дьаллыктан диэн курдук бэйэм туһунаннар молись гына сылдьабын сөп уруккута эбитэ буоллар кыыһыр да кыыһыр буолааччым бу хайдах өйдөрө баҕайы табахсыттар бу оҕолоох хааман иһэр киһини атравыы гыналлар дии дьэ ботугураада испэр ботугураада ботугураа буолааччым билигин буоллаҕына итинник түгэннэргэ мин наоборот кинилэргэ махтанабын мин сүрэхпин ыраастыырга мин бу таҥаралыын алтыһыым иннэ эмиэ арыллан кэлэр курдук сөп. Ол иһин ити холобура аҕатын дуу, ийэтин дуу миигин таптыырдааҕар ордук таптыыр киһи миэхэ сөбө суох диэн итиннэ эмиэ сорох дьоннор көннөрү көрдөхтөрө ненависть курдук. Хайдах ол аҕабын, ийэбин, таптыыр киһибин таптаабат буолуохпуна хайдах ол диэбит курдук. Итиннэ өчө мин били биһинар дьоннор из крайности в крайность таптаабат буоллахпына абааһы көрүөхтээхпин диэбит курдук да. Оннук диэн буолбатах, манна просто приоритет уонна иерархия туруохтаах диэбит курдук. Бу Иисус би самый главный пастор, учуутал да курдук буоллаа дии таҥара самый главный учуутал. Ол иһин биһигитин бу тылга, таҥара тылыгар да туохха үөрэтэр учууталлар биһиэхэ хайдах да хас да саастаах буоллуннар, баҕар биһигинээҕэр төһө эдэр да буоллахтарына кинилэр биһиэхэ эмиэ бу духовный аҕабыт курдук буолаллар. Сөп? Дьахтар да буолан, эр киһи да буолан бэйэтэ уже аҕабыт курдук буолар. Тоҕо диэн кинилэринэн нөҥүө биһитин кытта таҥара көнөр кэпсэтэ турар. Сөп? Ол иһин бу бу саҥа да кэс тыл, эргэ да кэс тыл Слово Божие дэнэр дии. Бу маны биһи ааҕаммыт, маны кытта алтыһаммыт, наһаа элбэҕи бэйэбит испитигэр бу таҥараны кытта кэпсэтиини кытта ааһан, блин, таҥараны кытта кэпсэтиинэн биһи бэйэбитин кытта дириҥ билсиибит эмиэ манна турар. Сөп. Ол гынан баран ити тоҕо метод матрица кэлбитэй, тоҕо ити көҥүл куйаарыҥ буолан таҕыстай диир буоллахха, ити барыта таҥаралыын кэпсэтии, алтыһыы уонна аргыый айдык аа дьон аҕыллык холкутук христосознание диэҥҥэ бу өйбүтүн-санаабытын чахчы уларытааһыҥҥа, чахчы сырдыкка тардааһыҥҥа уларытар ньыма да, метод да диэххэ син сөп. Мин бэйэм эмиэ улаханнык сөҕөбүн даҕаны. Тоҕо диэтэргэ хайдах курдук ити ити метод хайдах уруллубутай диэтэххэ, итиннэ мин эмиэ чугас алтыһар дьонум мин таҥнарыы курдук кэннибиттэн дэлби үөҕэн дьону утары туруоран игин онно мин кинилэргэ хомойботоҕум да кыырбатаҕым да тоҕо диэтэргэ бэйэлэрэ уже ааттаах улахан дьоннор этэ бэйэлэрэ обществоҕа биллибит убаастабыллаах дьон этэ ол мин кинилэргэ кыыһырар хомойор холом да суох курдук этэ тоҕо диэтэргэ төбөм уже барыта хайда эрэ наһаа элбэх информациялан мунньуллан наһаа элбэҕи дьоҥҥо этиэхпин баҕарарым элбээн ону кинилэр туһунан буолбатах кинилэр оннуктар манныктар диэн буолбатах бу билиини үллэстиэхпин баҕаран мин төрдөн күнү быһа хупту бу кроссовкам хайдыар дылы айанныы баран хаалтым дии Онон манан Геленджигынан, Казахстанынан, аны оччолорго туох этим, невыездной этим. Дьиктитэ диэн били невыездной этим, ол Казахстаҥҥа кыайан барыахтаатым. Ол гынан баран хайдах эрэ миэхэ этитии кэлбит курдук билиэт ылбытым уонна бу Казахстаҥҥа көтүөм иннинээҕи күн миэхэ госуслугаттан тугум барыта сотуллан хаалар. Запретым. Казахстаҥҥа аны былаан Нур-Султаҥҥа баран испитим, Астанаҕа баран испитим Нур-Султан буолан хаалар. Онно дьэ наһаа түүннэри-күнүстэри утуйбакка хоруйа олорооччубун. Эп ол ити метод вне матрицы ити төрдөн күн иһигэр эмиэ бэйэтэ туһунан смысллаах эбит эп хоруллан кэлбитэ. Онно олох чуумпуга кимниин да алтыспакка бэйэм бэйэбинээн, ону миэхэ таптыыр стихиям халлаан. Самолёкка олордум да миэхэ олох халлааҥҥа өрө самолет көттө даҕаны олох мин дойдум иннэ баар курдук. Онно дьэ кутум-сүрүм наһаа уоскуйар, наһаа тохтуурунан наһаа элбэх эппиэт ылар курдукпун. Сөп, ол иһин чэ кылгастык инник, онно билигин салҕыы өссө туох диэн арба туохтуохпун барабын ити ближнийдар туһунан өссө наһаа үчүгэй биир туох баар домох ол туһунан билигин булан баран ааҕыам эрэ. Уже Лука Евангелиетыгар баар эбит. Бу Иисус кэпсиир. Биирдэ биир киһи Иерусалимтан Иерихоҥҥа баран иһэн, түөкүттэргэ түбэспит. Олор кини таҥаһын халаан, бэйэтин үлтү кырбаан, бааһырдан, сыккырыыр тыынын эрэ ордорон баран ааһа турбуттар. Ол суолунан аҕаабыт баран иһэн, кини сытарын көрбүт эрээри ааһа турбут. Левит эмиэ ол сиргэ тиийэн кэлэн кинини көрбүт эрээри кыһаллыбатах. Онтон биир Самария киһитэ айаннаан иһэн кинини суолга түбэһэн көрөн аһыммыт, чугаһаан кэлэн бааһын арыгынан сууйбут уонна мас арыытынан сотон баран таҥаһын саба таҥаһынан саба баайбыт, онтон миинэн иһэр оселугар олордон ыалдьыттар түһэр дьиэлэригэр аҕалан ыарыылаабыт. Сарсыныгар бараары туран дьиэ хаһаайыныгар 2 динарийы биэрэн баран эппит: «Бу киһини кытаатан көр-иһит, бу биэрбиппин тэн ордугу тутуннаххына мин төннөн иһэн төлүөҕүм. Түөкүттэргэ түбэспит киһиэхэ бу үс киһиттэн эн санааҕар хайалара чугас буолуон сөбүй диэн. Сөп, ити ближний туһунан. Ол гынан баран ити бу кып-кыра хоһоон иһигэр эмиэ улахан дириҥ смысл баар. Холобура, Иерусалим үөһэ турар эбит сөп. Иерусалим үөһэ, Иерихон диэн аллараа турар эбит. Ону ити эмиэ символичный үөһэ Иерусалим турар, небесный Иерусалим киһи үрдүк духовнай сайдыыга тахсар духовный билиилэр билэр, аллараа түһээһин эбиһээтинэ ханнары били түһүү баттаныы эмиэ ити болотаҕа киирээһин курдук ааҕыллар сөп били земной болотаҕа тоҕо эрэ оттон ыаллаах хоруктаах баран истэҕэ дии ол иһин ол үөһэ онно аллараа ыккардыгар кини хаалан били кырбанан хаалан хаалар ол гынан баран ол же таҥараһыт бэйэтэ үөһэ Иерусалимҥа тахсан иһэн бу баҕар таҥаратын тылын ааҕа баран эрэрэ буолуо или тугу гынан баран эрэрэ хорулларын хоруллубатах ол гынан баран кыһамматах хэп ол аата кини бу таҥара тылын үөрэтэр эрээри ис-иһиттэн бу чугастааҥы киһитигэр таптал диэнэ суох курдук буолар буоллаа дии. Левит эмиэ левиттэр диэн буоллаҕына былыр ол левит коленалара диэн ити үп-харчы хомуйаллар бу церковьтар туохтар финансовай өттүлэрин дьаһайар туохтар. Сөп. Ол эмиэ ааһан иһин бу бэйэтэ бу Иерусалимтан түһэ эрэр киһи бэйэтэ ол еврейдэр буоллаа дии. Еврейдэр ол аата бэйэлэрэ биир таҥаралаах, биир да өйдөөх-санаалаах дьоннор диэбит курдук сөп. Ата Самария диэн дьоннор самаристары була язычниктар диэн ааттыылар ол иһин бу еврейдэр Иерусалимҥа олорор еврейдэр самаристары кытта кэпсэтиһиэхтээхтэр биир остуолга олорон аһыахтаахтар тоҕо диэн кинилэр кирдээхтэр диэн ата кирдээх диэн эттэрэ-сииннэрэ буолбатах өйдөрө-санаалара кирдээх таҥараттан ыраах дьоннор диэн ааттаналлар эбит сөп. Ол гынан баран бу Иисус кэпсээнигэр бу Самария киһитэ бу еврейи баар бу арыгытынан вино арыгы диэн буокка диэн буолбатах буоллаа дии былыр ол илэргэ винотунан бу илдьэ сылдьар винотунан сууйан баар хаччытын барытын ол гостиницаҕа илдьэн төлөөн бу бэйэтин таҥаһыттан повязка оҥорон бу баайан көрөн харыйан баран өссө бу көрдөрө хаалларар диэбит курдук сөп. Ол гынан баран манна эмиэ бастаан көрдөх бу кимий бу үс киһиттэн бу священниктан, левиттан эбэтэр бу самариистан ханныгы ближний диэхпитин сөбүй диэн дии. Ол гынан биһи эмиэ оо ити самариец ближний буоллаҕа дии кини көмөлөстө диэхпитин синнэ эмиэ урут инник саныыр этим. Ото билигин толкуйдаатахпына ближний диэн көмөҕө наадыйар киһи. Көмөҕө наадыйар киһи биһигиттэн биһи ис ыраас качествобытын дуу, хараҥа качествобытын дуу өрүппүтүн арыйан таһааран көрдөрөрбүтүгэр олох наһаа-наһаа туһалаах киһи. Ол ближний диэн. Төһөнөн биһи бу кыһалҕалана сылдьар киһиэхэ ис сүрэхпититтэн көмөлөһөр кыахтаахпыт, оччонон ол киһи биһиэхэ чугас буолар. Ол иһин итини толкуйдаан баран миэхэ хайдара Эврика курдук ис сүрэхпэр да тэбэбэр да наһаа туох үчүгэй маннык туох ааспыт сүүрээн ааспыта диэххэ иһин маннык дыхание курдук. Ити эмиэ били наар мин көрдөһөбүн, үҥэбин таҥарата миэ баһаалыста мудроста биэр, мудроста. Өй миэхэ улаханык наада таһох өй оһуох да курдук сылдьыбытым, но миэхэ мудрость наада бу таҥара тылын өйдүүргэ, дьону өйдүүргэ, бу олох көстүүлэрин муударайдык ылынарга өйдөөхтүк буолбатах аха бартын үчүгэйдик быһааран тохтоон диэн буолбакка муударайдык көрө үөрэт баһаалыста миигин диэн мин наар муударас көрдөһөбүн ол иһин итини биир муударас кыырпаҕа миигин таарыйда эбит диэн мин наһаа үөрэбин сөп оказывается оннук. Ближний диэн биһи көмөлөһөр кыахтаах дьон буолбатахпыт. Көмөҕө наадыйар киһи. Көмөҕө наадыйар. Ол иһин сороҕор биһи көмөҕө наадыйар ыалдьа сытар харчыта үбэ суох киһи диэн эрэ буолбатах. Көмөҕө наадыйар киһи диэн сороҕор өлөрүөхсүт буолар. Кини дууһата биһигиттэн көмөҕө наадыйар. Сороҕор бэйэтигэр тиинэн барбыт киһи эмиэ биһи ближний буолуон син дууһатынан, кутунан тоҕо диэтэргэ Кини биһигитин ыраастыыр, биһис өйбүтүн-санаабытын биһи куттана-куттана кириэстэнэ-кириэстэнэ кини аатын ааттаабат буола кыбыста туохтуу сылдьабыт эбэтэр биһи кинини кини, кини иннигэр бу таҥараттан көрдөһөн эмиэ бэйэбит тапталбыт кыымын ыытан кини дууһатын иннигэр кыһаннахпытына ити кини биһиэхэ ближний буолар. Сөп. Ол гынан баран ити эмиэ ото тоҕо ближние враги наши диэний диэн этэбин ди ближние враги диэн биһи эми тас көрүҥҥэ ближний диэн ити көмөҕө наадыйар киһи сөп биһи киниэхэ тугу эрэ оҥору үтүөнү оҥорор кыахтаахпыт туһуохту диэн уонна враг ближний диэн бэйэбит төбөбүт иһигэр бэйэбит эппит иһигэр туох өйдөөх санаалаах тугу бу хара бөрөбүтүн да үрүҥ бөрөбүтүн да аһата сылдьарбыт ол аата биһи врагпыт бэйэбит испитигэр баар сөп Блин ити интэриэһинэй көрүү, онтон дьоннор өйдөөбөтөх буоллахтарына хос-хос истэҥҥит, мин санаабар, хаста эмэ да иһиттэххитин иһиттэххитинэ истиэххит, тоҕо диэтэргэ кулгаахтаах истиэҕэ, харахтаах көрүөҕэ, уонна эттээх-сииннээх уонна дууһалаах, тыыннаах дууһалаах бу таҥара тыынынан таҥара тыынын бэйэлэринэн нөҥүө аһарынар дьоннор итини истэннэр эмиэ бэйэлэрин истэринэн ыытаннар дьоҥҥо сыһыаннара эмиэ уларыйыа диэммин наһаа улахан эрэллээхпин. Онтон манан түмүктүөххэ бу ыйытыылар биэриилэрин, онтон салҕыы маннык биэриилэр буолуохтара диэн эрэнэбин. Онон истибиккитигэр махтал, көрсүөххэ диэри.